Өс мөгъҗизә мине әсир алды. Ер, янә күк, янә катын кеше. Бүгенге концерт нигезендә лә өс мөгъҗизә ята. Ул тыштагы яз, күңелдәрдәге наз һәм һеҙҙең менән беҙҙең арала булған мөхәббәт. Яңы миҙгелдә лә, хатта һәр яңы көндә лә бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Alkışlar dinlemeyin, hürmetli olanlar, bayram bile birge. Янымдан кадерлерәк, һин бит минең терәгем, бергә типһен йөрәкләр, тик шул теләгем. Янымдан кадерлерәк, һин бит минең терәгем, бергә типһен йөрәкләр, тик шул теләгем. Һин минең, һин минең, һин минең тулган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Һин минең, һин минең, һин минең тулган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Эй тылсымлы мөхәббәт, куя иңдәргә канат, коштардай талпынамын, күктәргә карап. Эй тылсымлы мөхәббәт, куя иңдәргә канат, коштардай талпынамын, күктәргә карап. Һин минең, һин минең, һин минең тулган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Һин минең, һин минең, һин минең тулган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Һин минең, һин минең, һин минең тулган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Һин минең, һин минең, һин минең тулган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Ялкынлы хисләремде алып куй йөрәгеңә, осырга булган теләк тик һиндә генә. Ялкынлы хисләремде алып куй йөрәгеңә, осырга булган теләк тик һиндә генә. Һин минең, һин минең, һин минең туган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Һин минең, һин минең, һин минең туган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Һин минең, һин минең, һин минең туган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Һин минең, һин минең, һин минең туган аем, тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Тап яйын, тап яйын, бергә булайык. Хәйерле кис, һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле туғандар, ағайҙар, апайҙар, ҡыҙҙар, малайҙар, килгән ҡунаҡтар һәр берегеҙгә. Һаумыһығыҙ! Кәйефтәрҙең иң яҡшыларын алып килдегеҙме? Беҙ һеҙҙе яратып ошо матур залға йыйҙыҡ, һеҙ рәхәтләнеп ял итеп ҡайтырға әҙерһегеҙме? Ишетмәйем! Һәр беребеҙҙең йырланмаған йырҙарыбыҙ булмаһын, уйналмаған гармундар булмаһын, йәшәлмәгән миҙгелдәр булмаһын. Бары, бары шулай рәхәт тормоштарҙа йәшәргә насип итһен. Байрам һеҙҙең өсөн рәхәтләнеп йәшәйек. Әйҙәгеҙ әле, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Рәхмәт! Һеҙ ҡулдар сабып мине дәртләндереп ултыраһығыҙ. Беҙ рәхәтләнеп йырларбыҙ. Әйҙә! Әйҙә, әйҙә! Ғүмер, ғүмер буйы, ғүмер, ғүмер буйы, ғүмер буйы бергә булырбыҙ. Һин мине яратып, мин һине яратып, бик бәхетле булырбыҙ. Мин һине яратып, һин мине яратып, бик бәхетле генә булырбыҙ. Әйҙә бергә, ғүмер, ғүмер буйы, ғүмер, ғүмер буйы, ғүмерем буйы һине эҙләнем. Гөл баҡсаларымда гөл сәскәләремде һине көттөм өҙмәнем. Гөл баҡсаларымда гөл сәскәләремде һине көттөм бер ҙә өҙмәнем. Опа, я! Күҙҙәреңдән күрәм, йөҙҙәреңдән күрәм, һин дә мине һағынып көткәнһең. Ҡыштарын ағарып, яҙҙарын ҡарайып, көҙ һарғайып бөткәнһең. Ҡыштарын ағарып, яҙҙарын ҡарайып, көҙҙәрен һарғайып бөткәнһең. Ғүмер, ғүмер буйы, ғүмер, ғүмер буйы, ғүмерем буйы һине эҙләнем. Гөл баҡсаларымда гөл сәскәләремде һине көттөм өҙмәнем. Гөл баҡсаларымда гөл сәскәләремде һине көттөм бер ҙә өҙмәнем. Ғүмер, ғүмер буйы, ғүмер, ғүмер буйы, ғүмер буйы бергә булырбыҙ. Һин мине яратып, мин һине яратып, бик бәхетле булырбыҙ. Һин мине яратып, мин һине яратып, бик бәхетле генә булырбыҙ. Бергә! Ғүмер, ғүмер буйы, ғүмер, ғүмер буйы, ғүмерем буйы һине эҙләнем. Гөл баҡсаларымда гөл сәскәләремде һине көттөм өҙмәнем. Гөл баҡсаларымда гөл сәскәләремде һине көттөм бер ҙә өҙмәнем. Гөл баҡсаларымда гөл сәскәләремде һине көттөм бер ҙә өҙмәнем. Нығыраҡ. Менә шулай, хөрмәтле ҡунаҡтар, шул хәтлем инде һеҙҙең ҡул сабыуҙарығыҙ, шул хәтлем йылмайып ҡарап ултырыуҙарығыҙ, почти йырлашып ултырыуҙарығыҙ күңелгә май булып ята, йөрәк тегеләй былай лебер-лебер кигән кеүек. Юҡҡа ғына әйтмәйҙәр инде, аҡ хайп, аҡ май, һары май, ҡара бойҙай ҡамыры, лебер-лебер-лебер итә йөрәгеңдең тамыры. Һәр берегеҙ ысынлап та донъяларығыҙҙан, мәшәҡәттәрҙән арынып, рәхәтләнеп ял итеп ҡайтырға булһын, хөрмәтле ҡунаҡтар. Донъя булғас төрлө хәлдәр була, тормоштарҙа инде булған михнәттәргә бирешмәй, бөгөнгө кеүек йырлап, бейеп, уйнап, көлөп, йәшәргә лә, йәшәргә Хоҙай насип итһен барыбыҙға ла. Ә инде үткән ғүмерҙәргә бер ваҡытта ла ҡайғырмайыҡ, шатланып, ҡыуанып, йырлап, бейеп йәшәйек. Донъя ҡыуабыҙ тип үҙебеҙ бөгөн йәшәргә онотмайыҡ. Донъя ҡыуып, ғүмер үтә. Ваҡыт юҡ тип зарланабыҙ, баштан ашҡан эшебеҙ. Дуҫ туғандан хәл белергә етмәй аҙна көнөбөҙ. Үкһеп-үкһеп иларсаҡ та йылмаябыҙ теш ҡыҫып. Яһалма хистәр эсендә йәнебеҙ йәшәй ҡасып. Донъя ҡыуып ғүмер үтә, һиҙмәйбеҙ ҙә үткәнен. Йәнәшәнән ҡулың булған, йәшлек үтеп киткәнен. Тормош арбаһы тәгәрәй, туҡтамай алға бара. Кемдәр етеҙ урын таба, кемдәрҙер төшөп ҡала. Ҡайһы ялған, ҡайһы дөрөҫ, донъя тулған һүҙ менән. Яһалма хистәр эсендә йәнебеҙ гүргә менгән. Онотҡанбыҙ ғүмеребеҙ ағаста япраҡ ҡына. Хоҙай биргән был тормошта беҙ бары ҡунаҡ ҡына. Донъя ҡыуып ғүмер үтә, һиҙмәйбеҙ ҙә үткәнен. Йәнәшәнән ҡулын болғап, йәшлек үтеп киткәнен. Тормош арбаһы тәгәрәй, туҡтамай алға бара. Кемдәр етеҙ урын таба, кемдәрҙер төшөп ҡала. Тормош арбаһы тәгәрәй, туҡтамай алға бара. Ялма хистәр эсендә донъя әйләнеп бара. Онотҡанбыҙ ғүмеркәйҙәр ағаста япраҡ ҡына. Хоҙай биргән был тормошта беҙ бары ҡунаҡ ҡына. Донъя ҡыуып ғүмер үтә, һиҙмәйбеҙ ҙә үткәнен. Йәнәшәнән ҡулын болғап, йәшлек үтеп киткәнен. Тормош арбаһы тәгәрәй, туҡтамай алға бара. Кемдәр етеҙ урын таба, кемдәрҙер төшөп ҡала. Кемдәр етеҙ урын таба, кемдәрҙер төшөп ҡала. Бик рәхмәт, хөрмәтле туғандар. Ысын мәғәнәһендә тулҡынланып, ашҡынып, талпынып ошо көндәрҙе көттөк. Бер аҙ инде ҡурҡып та тора инек, нисегерәк булыр, нисегерәк. Мына инде барыбыҙ ҙа беләбеҙ, бөгөнгө көндә ысынлап та һәр беребеҙҙең тормошобоҙ үҙ ҡулыбыҙҙа, яҙмышыбыҙ үҙ ҡулыбыҙҙа. Зарланған кеше ул ғүмер буйы зарлана инде ул. Зарланмай йәшәйем тигән кеше ғүмер буйы матур тырышып йәшәгән кеше йәшәй инде ул. Шуға күрә минең иманым камил, ошо залда торған һәр бере мына бит ҡарап торғанда күҙҙәренән шундай нурҙар бөркөлә. Ҡатын-ҡыҙҙар матур тип биҙәнгәндәр, сәстәрен тарап матур тип ҡуйып килгәндәр. Ир-егеттәр үҙҙәренең ҡайһылары инде туйҙарына кейгән костюм, рубашкаларын кейеп килгәндәр. Миңә түгел, үҙегеҙгә үҙегеҙ бер ҡосап үтһәгеҙ, мин бик шат булыр инем. Әйҙә. Үҙегеҙгә үҙегеҙ ҡул сабығыҙ әле тиһәң, эй, нығыраҡ сапҡан булалар инде ул шундай теге. Миңә ҡарағанда нығыраҡ сабалар, мин шуға нығыраҡ ҡыуанам, хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле туғандар. Һәм инде зарланғандан тигәндән, инде тормошҡа зарланмай йәшәй торғандарҙан түгелдер бит инде беҙ. Үткән ғүмерҙәргә ҡайғырмай, бөгөнгө көнгә шатланып, киләсәккә өмөттәр бағалап йәшәргә Хоҙай насип итһен тигән әйтергә шулай бит инде. Мына зарланғандан инде зарланған кеше зарлана инде. Минең бер әйткәне бар, бер таныш кешеләр бит һәр ваҡыт әйтә. Ул әйтә, мына бишенсе этаждан мин нисектер ҡолап төшкән, мин эшләгәндер инде ул. Врач тигәннән һорай, нисек былай булды һуң, ни өсөн был хәлгә ҡалдың ти, минең хатыным ташланы тип әйтә ти. Бей хатының ташлағанға бишенсе этаждан кеше һикермәй бит инде тип әйтә. Мин әйтеп торам бит, мин һикермәнем, минең хатыным ташланы тип әйтә ти. Шуның кеүек татыу тормоштарҙа йәшәргә насип итһен. Һәм инде бергә-бергә матур тормоштарҙа йәшәргә лә йәшәргә Хоҙай насип итһен. Һәм инде ғүмер үтә тиеп бер ҙә ҡайғырмайыҡ әле. Рәхмәт. Ошо урында нығыраҡ ҡул сабыр кәрәк ине улай. Әйҙә бергә! Көндәр үтә тимәм, төндәр етә тимәм, атар алһыу таңдар, һайрар был-был ҡоштар. Ғүмер үтә тимәм, башҡайыңды үтә тимә, көҙҙәр етә тимә, ирер аппаҡ ҡарҙар, ҡабат килер яҙҙар. Ғүмер үтә тимә, башҡайым тимә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле ҡаҙҙар. Ғүмер үтә тимә, башҡайым тимә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле ҡаҙҙар. Рәхмәт! Ғүмер үтә тимә, күңелең төшөрмә, туғандар барыны да, дуҫтарың булғаны да. Ғүмер үтә тимә, башҡайың тимә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле ҡаҙҙар. Ғүмер үтә тимә, башҡайың тимә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле ҡаҙҙар. Килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле ҡаҙҙар. Ой. Рәхмәт, рәхмәт. Начало есть. Рәхмәт, инәй. Һеҙ ҡул сабығыҙ, мин бисмилләһи рахмани рахим бер круг биреп алайым әле. Я, может, йоғор. Бисмилләһи рахмани, бисмилләһи. Быны ҡулдан төшөрә лә килмәй бит әле ул. Әле бындай сәскә эләгә, әллә юҡ әле миңә. А? Ашала ҡуй. Шунда ҡуйып торһам буламы? Спасибо большое. Рәхмәт, рәхмәт. О, күренәме һуң? Миңә түгел, сәскәгә ҡул сабығыҙ әле. Шунда ғына ятып тор инде, мин миңә ҡарап ҡына. Эй, рәхмәт. Бала саға кеүек шатланам да ҡыуанам инде мин, хөрмәт. Мин инде кире бирә торған хөрмәтле ҡунаҡтар, Таһир, һин ҡара әле, яме. Хөрмәтле ҡунаҡтар, хөрмәтле туғандар, бала саға кеүек ничек шатланам. Мына мин бала саҡта, мин теге йәш саҡта Йәш саҡта тип нимә, ну, барыбер үҙебеҙҙе йәш тип һанаһаҡ та, йыл бара бит, ғүмер бара, ғүмер үтә шулай бит инде. Әйткәнем бар бит. Мына былтыр килгәндә ошо залда йыйылышып, барыбыҙ ҙа бер йылға йәшерәк инек. Мына һеҙ ҙә, мин дә. Иң беренсе кем сәскә биргән, инәй, пожалуйста, мына ысын күңелдән бесплатно бирә. Ҡул сабайыҡ әле, ҡул сабайыҡ, хөрмәт. Мына ни өсөн әҙерәк онотолоп киттем, сөнки ҡаушаным, улай миңә сәскә биргәндәре юҡ ине. Инәй, рәхмәт, Рүтеп, рәхмәт. Мына, мына. Теге өлкөгөн алған өр яңы холодильникка элеп ҡуйырға идем. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт, инәй, рәхмәт, Рүтеп, рәхмәт. Мына бала саҡта һораһаң, атай, әсәй, беҙҙе ҡайҙан алдығыҙ тип, һеҙгә нимә тип әйтә торғандар ине? Һыуҙан? Ҡайҙан? Кәбеҫтәнән, тағын? Магазиндан, кәбеҫтәнән. Айс, Торна алып килгән. Мына беҙгә шулай тип әйттеләр. Ә хәҙерге балаларҙа шулай алдап ҡарағыҙ әле. Хәҙерге балаларҙы ышандырыр өсөн уларҙы нимә тип әйтергә? Һеҙҙе ҡайҙан таптыҡ тип әйтергә була? Интернеттан скачать итеп алдыҡ тип әйтергә була. Шуға хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле туғандар, бөгөнгө матур байрамда инде олоһо ла, кесеһе лә рәхәтләндереп ял итеп килгәс, инде кәйефтәр күтәренке булырға тейеш. Бер ниндәй ҡайғыларға ҡарамай, уйламайым, иламайым, һағынмайым, көймәйем, рәхәтләнеп йәшәргә лә, йәшәргә насип итһен. Рәхмәт, дуҫтар. Һеҙҙән алҡыштар, беҙҙән яҡшы кәйеф. Рәхмәт. Менә шулай нығыраҡ ҡысҡырһағыҙ, минең йөрәктәрем әй тип китер ине. На! Әйҙәгеҙ әле, уфалылар, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Әйҙә! Рәхмәт, дуҫтар! Ҡыҙыҡтырҙың, ымһындырҙың, эйәләттең, күндерҙең, этендерҙең, бошондорҙоң, һауындырҙың, һүндерҙең. Эх, уйламайым, иламайым, һағынмайым, көймәйем, борсолмайым, бошонмайым, итләмәйем, һөймәйем, уйламайым, иламайым, һағынмайым, көймәйем, борсолмайым, бошонмайым, итләмәйем, һөймәйем. Рәхмәт! Ҡул сапҡанығыҙға рәхмәт! Һыҙғыра беләгеҙ юҡмы? Һыҙландырҙың, һыҙландырҙың, һағындырҙың, килмәнең, яратманың, әллә инде яратҡанды белмәнең. Уйламайым, иламайым, һағынмайым, көймәйем, борсолмайым, бошонмайым, итләмәйем, һөймәйем, уйламайым, иламайым, һағынмайым, көймәйем, борсолмайым, бошонмайым, итләмәйем, һөймә. Егеттәр, бергә! Бәхетлемен, рәхмәтлемен, яратыуым икене. Килгәнеңә рәхмәт әйтәм, киткәнеңә икене. Уйламайым, иламайым, һағынмайым, көймәйем, борсолмайым, бошонмайым, итләмәйем, һөймәйем, уйламайым, иламайым, һағынмайым, көймәйем, борсолмайым, бошонмайым, итләмәйем, һөймәйем. Рәхмәт! Молодец, красавчик! Теща моя, не уходи, пожалуйста. Ҡул сабайыҡ әле. Был минең ҡәйнәм. Тегенеһе минеке түгел. О! Әйтмәйем, әйтмәйем, быны үҙем генә ашайым. Үҙем генә ашайым. Рәхмәт, ҙур, рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле туғандар. Йыйыла бит, ә? Не зря ғына концерт алдына шунда сәскә һатҡандар тип әйтмәгәнбеҙ икән. Аллаға шөкөр. Рәхмәт. Рәхмәт, Артем, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле туганнар, байрамыбыз дәвам итеп. Һәм инде бүгенге көнгә үземнең ошо матур концерт залларында, шундый матур биналарда концерт куйган мин бик сикер шатмын, куанам инде, шатлыгым эчемә һыймай. Мин теге авыл балаһы бит, нимә әйтәләр, авызыма сам үпкә түгел инде. 32 теш күренә дип әйтә торган идек. Үпкә потом теш коелып беткәч. Алла бирә. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, һәм бүгенге көнгә тиклем без инде ижатташ дусларыбыз да бар. Бергә ижат иткән, бергә укыган, бергә аралашкан, бергә гастрольләрдә концертлар белән йөргән. Һәм инде берәм-берәм үземнең хөрмәт иткән концертта ошо матур тамашала сыгыш ясак артистларыбызны сагарып сакырга вакыттыр дип әйтке килә. Уларның бере үзе моңлы, сибәр, һоңгол, уңган, акыллы, укымыш. Уның турында таңга тиклем һөйләргә була. Мин вообще күп һөйләргә яратмыйм. Күп һөйләгән кешене яратмыйм. Ненавижу. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, моңлы һандугасыбыз, һеҙ яраткан, беҙ яраткан. Алҡыштарға күңел саҡырайыҡ әле. Алина Дәүләтханова. Үҙе. Хәйерле кис. Өҙәмен ромашка таждарын, һөйәме, һөймәйме тип йәрем. Әйтсәскә дөрөҫөн әйт инде, йыуанһын йөрәгем һәм йәнем. Яратамы, яратмаймы, әйтегеҙ сер ромашкалар. Ашыҡма һин, яратыр тип яуап бирә миңә улар. Ашыҡма һин, яратыр тип яуап бирә миңә улар. Әйт инде, әүлиә ромашка, йәшлеген һиҙҙермәй үтә бит. Мөхәббәт барына ышанам, йөрөйөм ҡасан ул килер тип. Яратамы, яратмаймы, әйтегеҙ сер ромашкалар. Ашыҡма һин, яратыр тип яуап бирә миңә улар. Яратамы, яратмаймы, әйтегеҙ сер ромашкалар. Ашыҡма һин, яратыр тип яуап бирә миңә улар. Әйтмәй ул хыялый ромашка, ышанып йөрөүҙән ни сара? Өмөтөм тик һиндә, әүлиәм, ҡалдырма йөрәктә гел яра. Яратамы, яратмаймы, әйтегеҙ сер ромашкалар. Ашыҡма һин, яратыр тип яуап бирә миңә улар. Яратамы, яратмаймы, әйтегеҙ сер ромашкалар. Ашыҡма һин, яратыр тип яуап бирә миңә улар. Ашыҡма һин, яратыр тип яуап бирә миңә улар. Бик ҙур рәхмәт. Хәйерле кис тағы ла бөтә хөрмәтле тамашасылар. Мин инде Иҙелде ихлас күңелдән ошондай ҙур концерты менән тәбрикләйем. Киләһе көндәрендә инде уға яңынан яңы ижади үрҙәр, ҙур киләсәк һәм абруйлы исемдәр теләйем. Шулай бит? Әлбиттә, әйе, ҡул сабырға кәрәк. Киләһе йырға килгәндә бәхет хаҡында йырым һәм шуны әйтәһем килә. Әгәр дә инде күҙ йәше булһа, тик бәхеттән генә булһын. Әйҙәгеҙ. Бәхетле булығыҙ. Кемдәр үҙҙәрен белә, ҡушылып бергә йырлайбыҙ. Хоп. Бәхет өсөн юрау кәрәк түгел, йөрәк менән тойһаң шул етә. Бәхет бит ул йәнәшәлә генә, ас ишеген һине ул көтә. Бәхетле булһын ерҙә һәр кемдә, бәхетле булыуҙан туймаһын. Шатланышып, гөрләп йәшәһен, һағыштан күҙ йәше ҡоймаһын. Бәхетле булһын ерҙә һәр кемдә, бәхетле булыуҙан туймаһын. Шатланышып, гөрләп йәшәһен, һағыштан күҙ йәше ҡоймаһын. Күңелеңдә яман уйҙар йөрөтмә, йылмайыуҙан башла көнөңдө. Матур төштәр менән бәхет үҙе биләр һинең һәр бер төнөңдө. Бәхетле булһын ерҙә һәр кемдә, бәхетле булыуҙан туймаһын. Шатланышып, гөрләп йәшәһен, һағыштан күҙ йәше ҡоймаһын. Гел изгелә булһын бар уйҙарың, нурҙар тулыр йәнең түренә. Күңел күҙе менән ҡарау кәрәк, бары шулай бәхет күренә. Бәхетле булһын ерҙә һәр кемдә, бәхетле булыуҙан туймаһын. Шатланышып, гөрләп йәшәһен, һағыштан күҙ йәше ҡоймаһын. Бәхетле булһын ерҙә һәр кемдә, бәхетле булыуҙан туймаһын. Шатланышып, гөрләп йәшәһен, һағыштан күҙ йәше ҡоймаһын. Шатланышып, гөрләп йәшәһен, һағыштан күҙ йәше ҡоймаһын. Һағыштан күҙ йәше ҡоймаһын. Һағыштан күҙ йәше ҡоймағыҙ, бары тик бәхеттән генә. Бик ҙур рәхмәт. Үтәлә моңло, үтәлә сибәр, үҙе һылыу Алина Дәүләтханова. Бик ҙур рәхмәт. Һиңә рәхәт, һиңә букет бирәләр. Юҡ, мин дә зарланмайым. Рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар, алҡыштарығыҙға рәхмәт. Инде шатланып, ҡыуанып һеҙҙе тыңлап торам. Шул хәтлем энергетика, шул хәтлем һеҙҙән эҫе килә. Минең бер генә үҙемдең яй яғым бар. Мин һәр концертыма ҡулъяулыҡ онота торған ғәҙәтем бар икән. Эҙләп-эҙләп таба алманым. Ну, миңә концерттарҙа ҡулъяулыҡ бирә торғайнылар. Бирмәһәләр 500 тәңкәгә һатып ала торғайным. Бармы? Бир. Сыға. Юҡ, ул теге салфетка ул икенсе ергә, ни. Миңә бит һөртә торғаны кәрәк. Был свежиймы? Рәхмәт ҙур итеп. 500 тәңкәлек календарь бирәйем әле. Посредникка бирәм. Рәхмәт, Өртүк, рәхмәт. Инде рәхәтләнеп битемде лә һөртөргә була, вис һөртөргә була. Аллаға шөкөр. Был миңәлер бит инде, До конца миңә. Берәү? Тағын кәрәкме ни? Наглый старое счастье бирәм! Мыныһын сығып алам инде. Рәхмәт, Өртүк. Алҡышлай. Эй, Аллаҡайларым. Менә хәҙерге балалар шулай уйлап та тормай, беҙҙең кеүек теге яйлап тормайҙар. Рәхмәт, беҙгә рәхмәт. Яйлап тигәндән теге ҡуян, терпе, черепаха сәйсе ултырғандар. Сәйҙәре бөткән тегеләрҙең. Хәл барып килергә кәрәк бит магазинға сәйгә. Кемде ебәрергә спорить итәләр. Уйлағандар, уйлағандар, черепаханы ебәргәндәр. 15 минут юҡ был. Ярты сәғәт юҡ. Бер сәғәт юҡ. Хәҙер был икәү үҙ-ара һөйләшә башлаған. Эй, мынау черепаханы ебәреп, нимә инде ул хатын дивана альет, уны беҙ ебәргән. Теге ҡабаҡлыҡ артынан башын сығарған. Хәҙер һөйләнһәгеҙ вообще бармайым тип әйтә. Шуға рәхмәт, Мөнәсә, рәхмәт. Ярай, инде онотоуым бер яҡ һәйбәт, инде тамашасыларҙан һорап алыу мөмкинселеге бар. Унан 500 тәңкәне килеп алырһығыҙ, ни, әме? Береһенең бирергә ризалығы булһа, пожалуйста, бына 500 тәңкә. Әйе, яҙмышым шулдыр инде. Рәхмәт. Һәм инде, хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең ҡарамаҡҡа үҙемдең өр яңы ижад иткән йырым, әле бына мейестән яңы бешеп кенә сыҡҡан йыр, ул инде һәр беребеҙҙең яҙмышына, тормошона бағышланыр. Яҙмыштарым, уҙмыштарым тип атала. Рәхмәт. Яратам мин иртәләрҙе, яратам мин кистәрҙе, яғымлы айлы төндәрҙе, уталталар хистәрҙе. Иртәләр ҡоштар һайрай, кистәрен моңдар илай, Ҡазаһында кистәрендә яҙмыштан булған шулай. Яҙмыштарым, уҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым, яҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым. Яҙмыштарым, уҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым, яҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым. Рәхмәт! Яратам мин ҡыш көндәрен, яратам мин йәйҙәрен, яратам ҡарлығыштарын, моңһоу көндәрен. Ҡыштарында моңдар йырлай, йәйҙәрен ямғыр илай, яҙҙары ла көҙҙәре лә бәхет килтерһен шулай. Яҙмыштарым, уҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым, яҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым. Эй, яҙмыштарым, уҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым, яҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым. Рәхмәт, туғандар, яҡындар, рәхмәт тамашасыларым. Бергә булайыҡ, бергә булайыҡ, ура! Һағындыра бала саҡтар, беҙҙең дәртле йәш саҡтар. Шулай килеп етһә ине аҡ бәхетле ҡартлыҡтар. Рәхмәтлемен яҙмышыма, бәхетле тормошома. Йырҙарымды йырлап торам, моң Моңға ғашыҡ халҡыма. Яҙмыштарым, уҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым, язмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым. Яҙмыштарым, яңылыштарым, яңылыштарым, һағыштарым, язмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым. Яҙмыштарым, яңылыштарым, һағыштарым. Бик рәхмәт. И, китмәй тороғоҙ. О, былар минең күршеләр. Китмәй тороғоҙ, китмәй тороғоҙ әле. Былар хөрмәтле тамашасылар. Алина, Рамзан, күршеләр бит былар минең. Ана, һиңә бабай календарь бирә. Бабай тип ҡурҡыттым шикелле. Обижать. Бир әле, бир, бир, бир. Бир, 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 бир. Бир, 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 бир. Рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар. Букет бирҙеләр. Рәхмәт. Рәхмәт, Рүтеп. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Спасибо вам. Рәхмәт. Мында бит мында. Ҡул сабағыҙ әле. Сәскә гөлләмәләре. Нейҙәр күрһәм, йөрәгем дөп-дөп тибә башлай. Шуға поддерживать ултырырға тиәме. Рәхмәт, Рүтеп, рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле туғандар. Инде менә был сәскәләр, тере сәскәләр тотоп килгәндәр. Ә миңа обычно теге искусственныйдан биргәндәр бар инде былай. Тереләрен алай уҡ биргәндәр юҡ инде. Шуға тере сәскәләрҙе бит хәҙер теге күптәре ҡыҙыл китаптан өҙөргә лә ярамай. Магазинда ғына һатып алаһың, шулай бит инде. Теге берәү әйткән бит әле. Себерҙә ағас ҡырҡа инем тоттолар. Суд булды, прокурор миңә шунда ниндәйҙер тәбиғәт, әсә тураһында һөйләне. Өҙөргә ярамай, теге быз ҡырҡырға ярамай ағасты тип һөйләне. В итоге ултырттылар. Хәҙер Себерҙә ағас ҡырҡам тип әйтә. Шуға күрә әле бар икән, әле хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең менән аралашып, сәскәләр менән алмашып ултырасаҡтар. Шуға күрә бар әле минең, бар һеҙҙең менән гөрләшер саҡтарым. Бар минең, бар минең өҙөлөп көткән сағым. Хөрмәтле тамашасыларым, хөрмәтле туғандар, һеҙҙең өсөн йөрөбөҙ. Таһир әйҙә. Бар минең, бар минең мөхәббәт көткән сағым. Бар минең, бар минең эҙләгән тапҡан сағым. Бар минең, бар минең эҙләгән тапҡан сағым. Бергә бар, бар, бар минең өҙөлөп көткән сағым. Бар минең, бар минең наҙға төрөлгән сағым. Бар, бар, бар минең өҙөлөп көткән сағым. Бар минең, бар минең наҙға төрөлгән сағым. Бар һинең, бар һинең мине күрмәгән сағың. Бар һинең, бар һинең утта яндырған сағың. Бар һинең, бар һинең утта яндырған сағың. Бер әйҙә, бар, Ой, наконец-то. Бар минең, бар минең, өйҙә күрмәгән сағым. Бар һинең, бар һинең, козыри пошли. Гән сағым, бар һинең, бар һинең, арттан эйәргән сағым. Рәхмәт. Бар, бар, бар минең, өҙөлөп көнөкән сағым. Бар минең, бар минең, наҙға төрөлгән сағым. Тюльпан, бар, бар, бар минең, өҙөлөп көнөкән сағым. Бар, бар минең, наҙға төрөлгән сағым. Бар минең, бар минең, наҙға төрөлгән сағым. Tahir Şahivaliev, İlgiz Gizmo. Һине йүгерттеләр ҙә йүгерттеләр, әйҙә, ҡосаҡлап тор әле. Исемең кем? Ярай. Әйҙә, төшөр. Аңланым нимә килгән, нимә көткән. Рәхмәт. Китмә, китмәме? Ей! Ей! Рәхмәт, молодец, твой, твой күҙ теймәһен. Тағын берәү бир инде, братьям. Жалко, что ли? Эй, Резеда апай. Бөгөн сәскәләргә күмдегеҙ бит. Рәхмәт, Резеда апай. Резеда апай, инде хөрмәтләп, ҙурлап, мине эшкә һанап, кешегә һанап, концертымды хөрмәтләп, инде сәскәләр тотоп килгәнең. Исмаһам календарь бара бирәйем әле. Рәхмәт, итеп, рәхмәт. А я-то думал, менә бит. Менә, рәхмәт. Мәләүездән килгәндәр дип әйттеләр. Сюда ходи. Рәхмәт. Мин онотолоп китһәм, һорап алығыҙ, йәме, хөрмәтле тамашасылар. Эй, рәхмәт, яуыр. Эй, эй, рәхмәт. Йыраҡтарҙан, шулай юлдарҙан килеп, йәлләмәй сәскәләр алып килгәндәр. Миңә лә не жалко, рәхмәт. Рәхмәт, ҙур итеп, хөрмәтле тамашасылар, рәхмәт, туғандар, яҡындар. Бер алҡышлап үтәйек. Мин шундай кешеләрҙе яратам мин, хөрмәтле. Һәм концертыбыҙ дауам итә, байрамыбыҙ дауам итә. Хөрмәтле тамашасылар, сәхнә түрҙәрендә беҙ инде тағын-тағын бик матур коллектив саҡырабыҙ. Инде Башҡортостан дәүләт концерт залының Вираж бейеү ансамбле һеҙҙең алҡыштар менән. Рәхмәт итегеҙ. Solo me quedo y aún me pregunto cómo ha sido, cómo me dejas y me condenas a este olvido. Puede que encuentres tal vez quien pueda darte el sol que buscas. Con él nada puedo hacer. Más que un verso, mucho más que una flor. Más que una flor. ¿Dónde está tu amor? En la vida hay cosas que el dinero nunca compró. Como el amor limpio y natural. Como este amor de verdad. Siento yo que un soñador tu práctica cerebral. Y no me alcanza para comprar tu amor. Алысыһы табылғанға ҡош тотҡандай һөйөнөп ауылдағы өйҙө һаттыҡ. Аллаға шөкөр тиеп. Олатай өләсәйҙе ерләүгә уҙыр уҙмаҫ бер аҙна нәҫелебеҙ күрке нигеҙ күсте башҡа ҡулдарға. Һаттыҡ өйҙө еңел генә. Уйлап тормайса артыҡ. Ҙур эш эшләгән кешеләй баш ҡалаға юл тоттоҡ. Һырылып ҡалды аяҡҡа тәгәрәп үҫкән үлән. Һин дә ҡайтмаҫҡа китәһең, тип шауланы ҡарт имән. Эленеп ҡалды һарайҙа олатай салғылары. Хуш еҫ бөркә һандыҡ тулы өләсәй һабындары. Оҙатып ҡалды иламһырап бала саҡ үткән келәт. Һин дә китергә булдыңмы? Тип әйтте ул миңә кинәт. Атаң эшләгән нигеҙ был. Олатаң нигеҙҙәре. Тоҡомоңдоң нигеҙе был. Һинең киләсәк нигеҙең. Атаң үҫкән ошо өйҙә әсәң төшкән килен булып. Һағынып ҡайҙа ҡайтырһың һин зарҙарыңды һөйләргә. Төшкә керә көн дә нигеҙ. Ҡаланан эҙләп табып, кем байыған был донъяла тыуған нигеҙен һатып. Көндәр үтә, төтә үндәр, йыраҡтарға мин дә китәм, йондоҙ кеүек атылып күктәргә. Китәм алыҫ араларға, мин булмаған сит яҡтарға, сит ерҙәргә, кермәгән төштәргә. Бисмилләһир-рахмәнир-рахим, юлға сығам. Бәлки тыуған яҡтарыма ҡайта алмам. Урман ҡырҙар үтәм дә мин уйҙа булып. Күңелемдә атай йорто мәңге ҡалыр. Урман ҡырҙар үтәм дә мин уйҙа булып. Күңелемдә атай йорто мәңге ҡалыр. Усайылы яҡҡа ҡоштар, улар ҙа бит кире ҡайта. Ҡайтырмын мин шул аҡ ҡоштар кеүек. Усайылы яҡҡа ҡоштар, улар ҙа бит кире ҡайта. Ҡайтырмын мин шул аҡ ҡоштар кеүек. Бисмилләһир-рахмәнир-рахим, юлға сығам. Бәлки тыуған яҡтарыма ҡайта алмам. Урман ҡырҙар үтәм дә мин уйҙа булып. Күңелемдә атай йорто мәңге ҡалыр. Урман ҡырҙар үтәм дә мин уйҙа булып. Күңелемдә атай йорто мәңге ҡалыр. Бисмилләһир-рахмәнир-рахим, юлға сығам. Бәлки тыуған Туған яҡтарыма ҡайта алмам. Урман ҡырҙар үтәм дә мин уйҙа булыр. Күңелемдә атай йорто мәңге ҡалыр. Урман ҡырҙар үтәм дә мин уйҙа булыр. Күңелемдә атай йорто мәңге ҡалыр. Мында инде сәскәләрҙең иң матурҙары, бүләктәрҙең иң ҡатылары. Рәхмәт, рәхмәт. Был минең ауылдаш, брат, рәхмәт. Кил. Кил. Онотмағыҙ инде, миңә бүләк бирә икән, мин дә һеҙгә бүләк бирәм бит инде. Йүгер! Рәхмәт. Thank you very much. Рәхмәт. Алығырыз. Сенен аҡса сығырмы тип көттөм, юҡ. Иҙел байрам менән һине сольным концертым, ижади уңыштар, ғаилә именлеге, һаулыҡ һәм мөхәббәт. Концерттар ҡуйып тор. Беҙ йөрөп торорбоҙ, Алла бирһә. Бөрйәндәр с последнего ряда. Рәхмәт яҡташтарға. Бөрйәндәр бармы? Рәхмәт, бөрйәндәр, яҡташтарға рәхмәт. Инде ғөмүмән, хөрмәтле тамашасылар, инде мин ауыл балаһы булараҡ шул шатланам да ҡыуанам, инде яҡташтарыма ғорурланам, бүтән яҡтан килгән кешеләргә ғорурланам. Беҙ барыбыҙ ауыл балалары бит инде. Ысынлап та, бисмиллаһир-рахманир-рахим юлға сығам, бәлки тыуған яҡтарыма ҡайта алмам тигән ер юҡҡа түгел инде. Беҙ тыуған яҡтарға бик йыш ҡайтып та булмай. Бигерәк тә мына һуңғы йылдарҙа пандемия шарттарында бигерәк тә ҡайтып булмай. Хәҙер инде ҡунаҡҡа барам тиһәң дә барып булмай. Ну, беҙ инде аптырап тормайбыҙ, саҡырмаһалар ҙа йөрөп торабыҙ. Эйе, ҡайһы саҡта инде ҡунаҡҡа барып төшәһең дә. Ишек бикле. Тәҙрә шаҡыйһың. Беҙ өйҙә юҡ, тиҙәр. Мин әйтәм, нисек өйҙә юҡ, свет яна бит, тиһәң. Әй, хәҙер һүндерәм, тиҙәр. Шуның кеүек инде, күпселек онлайнға күстек, хәҙер шулай бит инде. Онлайн аралашабыҙ, WhatsApp-тарҙа аралашабыҙ. Мына шул онлайн түгел, офлайн аралашып йәшәргә насип итһен. Һәм инде мин, иң бәхетле кешеләр рәтендә үҙемде һанайым, сөнки ысынлап та йыл һайын әле бөгөнгө көндә лә минең ошо залда, атайым менән әсәйем килделәр концертҡа, улар шунда ултырырға тейештәр. Атай, әсәйҙәр, әле мин уларҙы күрмәнем дә. Концерт алдына мин йүгереп йөрөп уларҙы ҡаршы алып та булманы. Үҙҙәре юлды белә улар. Рәхмәт инде. Хөрмәтләп, эшкә һанап, инде эштәрен ҡалдырып, малдарын ҡалдырып, 4 атты ҡалдырып килгәндәренә рәхмәт. Шуға күрә инде репертуарымдан бер ҡасан да төшөп ҡалмай торған йырымды нәҡ атай-әсәй һеҙгә бағышлайым. Һәр кемебеҙҙең атай-әсәйҙәренә яндарыбыҙҙа булғандарын ҡәҙерләп йәшәтәйек, күтәреп кенә йәшәтәйек. Ә ҡыҙғанысҡа ҡаршы яндарыбыҙҙа булмағандарын бер ваҡытта ла онотмайыҡ. Рәхмәт һеҙгә, атай. Рәхмәтемде ҡабул итегеҙ. Һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлыҡ һеҙгә теләйем. Рәхмәт һеҙгә, атай, әсәйем. Теләктәрең фатихалар тулы, саф йөрәклең һин, әсәйем. Беләм инде, атай ғүмерең буйы һеҙ балаларым тиеп йәшәйһең. Рәхмәтемде ҡабул итегеҙ. Һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлыҡ һеҙгә теләйем. Рәхмәт һеҙгә, атай, әсәйем. Һәр бер атҡан таңға шатланып, һәр бер атҡан таңға ҡыуанып, балаларығыҙға шатланып. Йәшәгеҙ ҙә, йәшәгеҙ, йәшәгеҙ ҙә, йәшәгеҙ. Рәхмәт. Рәхмәтемде ҡабул итегеҙ. Һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлыҡ һеҙгә теләйем. Рәхмәт һеҙгә, атай, әсәйем. Рәхмәтемде ҡабул итегеҙ. Һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлыҡ һеҙгә теләйем. Рәхмәт һеҙгә, атай, әсәйем. Рәхмәт һеҙгә, атай, әсәйем. Минең улым молодец тигән була. Бирәм, бирәм, әсәй, бирәм, бирәм, бирәм. Һиңә бирмәһәм, мине өйгә индермәйең бит һин. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт, әсәй. Календарик? Миңә бер нәмә лә юҡмы? А, ты же бумажку дала. А, бөрйәндәрҙән тип һин дала, что ли? Молодец, молодец. Атаһына оҡшап. Рәхмәт, рәхмәт. Был беҙҙең ғаилә дуҫтары, бөрйәндәр. Уларҙың ҡыҙҙары. Ә, гүзәл, рәхмәт. Ана әсәһе ебәрҙе инде, бар календарь һорап ал тип. Атаһы улай наглый түгел аның. Рәхмәт, Халиковтарға ялҡынлы ҡайнар сәләм. Рәхмәт. Юғалып ҡала торғандарҙан түгел, аҙашып йөрөй торғандарҙан түгел, шулай бит? Ул теге аҙаштырһаң, теге йорт хайуандарҙы ғына аҙаштырырға була. Бесәйҙәрҙе. Ите аҙаштырып булмай. Шулай бит? Бесәй ул йөрөгән юлын белеп ҡайта ул. Берәү юҡ әйтмәгән бит, берәүҙең бесәй шул хәтлем теге йәненә тейгәндер, апарып ауыл осона оҙатҡан тегене. Аҙаштырған. Ҡайтыуына бесәй өйҙә ултыра. Хәҙер инде йырағыраҡ апарайым тип инде ауыл осона түгел, теге тау башынараҡ апарған. Ҡайтып керә, бесәй тағын өйҙә ултыра. Хәҙер төндө көткәндә был тотоп сығып киткән бесәйен урмандың төпкөлөнә апарып ҡалдырған. Юҡ был хәҙер, юҡ. Бесәй ҡайтҡан, мужик юҡ. Хатынына шылтырата ти, бир әле бесәйгә трубканы, мин аҙаштым, юлды белмәйем тип әйтә. Шуның кеүек. Рәхмәт, рәхмәт. Инде кемгәлер бирмәй ҡалһам, кемгәлер ситтә ҡалдырһам, һорап алығыҙ тип әйттем, ысынлап та рәхмәт ҙур итеп. Һәм бер әйткәс әйтеп ҡуяйым, хөрмәтле тамашасылар, инде атайым менән әсәйем үҙҙәре генә түгел, бөгөн инде минең бер туғандарымдан да өлөш сығарып бында килделәр бергәләшеп. Инде бер туған һеңлем донъя көтөп ҡалды, теге 4 атты ҡарап ҡалды. Аның 4 аты бар, 2 балаһы бар. Ә инде ағайым бер туған Илнур, шулай уҡ атайым менән әсәй янында ултырырға тейеш. Әйе, мына ул минең бер туған ағайым. Ҡарағыҙ әле, ҡарағыҙ, күрәгеҙме? Оҡшағанбыҙмы? Копия! Рәхмәт, еңгәйләр эргәһендә ултыра. Привет, еңгәй. Уларҙы күргән юҡ, әйтәм бит инде, шул телефон аша ғына һөйләшәбеҙ ҙә. Шуға күрә, хөрмәтле тамашасылар, һәр кемдең ошо залда ултырған мына минең кеүек бәхетле тормоштары, туғандары менән бергә үтһен тип әйткем килә. Туғандарыбыҙҙың ҡайһы саҡта туған туғанды күрше күршене танымай. Шундай бәхетлелек беҙҙе урап үтһен. Үҙ туғандарыбыҙ, яҡындарыбыҙ менән бергә-бергә тормош итеп, матур итеп йәшәргә Хоҙай насип итһен. Бер күрешеүҙе бер ғүмер, туғандарыбыҙҙың, яҡындарыбыҙҙың, бигерәк тә бер туғандарыбыҙҙың яндарыбыҙҙа саҡтарында, иҫән саҡтарында ҡәҙерҙәрен белеп йәшәйек әле. Сөнки беҙ бит бер туған. Беҙ бит бер ҡарында яралғанбыҙ. Ата-әсә наҙын күргәнебеҙ. Бер икмәкте бүлеп ашағаныбыҙ. Бергә илап, бергә көлгәнебеҙ. Бер туғандар бит беҙ бер оянан. Бер-бер артлы осоп сыҡҡаныбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғаныбыҙ. Бер туғандар бит беҙ бер оянан. Бер-бер артлы осоп сыҡҡаныбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғаныбыҙ. Бер туғаның өсөн йән атыуҙы кәмһенеү тип уйлай ҡайһылар. Юғалтмайыҡ зинһар туғандарҙы. Бынан да ҙур ниндәй ҡайғы бар. Бер туғандар бит беҙ бер оянан. Бер-бер артлы осоп сыҡҡанбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Бер туғандар бит беҙ бер оянан. Бер-бер артлы осоп сыҡҡанбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Туғандарыбыҙҙың, яҡындарыбыҙҙың ҡәҙерҙәрен белеп йәшәйек әле, йәшәйек. Рәхмәт. Хоҙай беҙҙе бергә булһын өсөн, бер туғандар итеп яратҡан. Мин яратам һеҙҙе, туғандарым. Ниндәй булһағыҙ ҙа яратам. Бер туғандар бит беҙ бер оянан. Шатлыҡларҙы бергә тойғаныбыҙ. Бер туғандар бит беҙ бер оянан, бер-бер артлы осоп сыҡҡаныбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғаныбыҙ. Ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғаныбыҙ. Ни булһа ла бит беҙ бер туғаныбыҙ. Рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар. Бик рәхмәт инде бүләктәрегеҙгә. Рәхмәт. Был менә беҙҙең инде баяғы, әлеге лә баяғы. Ҡыҙы сығып алды календарҙы. Үҙе сыҡты хәҙер. Әйттем бит. Бөрйәндәр алар. Ғаилә дуҫтары беҙҙең. Рәхмәт ҙур итеп, рәхмәт. Эй, бер күңеле булһын ҡул сабайыҡ әле. Рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар. Һәм инде бөгөнгө матур байрамыбыҙ дауам итә. Һәм инде сәхнә түрҙәренә йәнә Башҡортостан дәүләт концерт залы коллективы һеҙҙең алдығыҙҙа гүзәл данс. Рәхим итегеҙ. Әйҙә. Башҡортостан дәүләт концертының Гүзәл данс бейеү коллективы. Спасибо большое. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, инде хәҙер артабан дауам иттереү өсөн сыҡмай булдыра алманым. Сөнки был сәхнәгә тағын бер дуҫымды саҡырғым килә. Уны үҙем, менә лично үҙем саҡырғым килә. Сөнки бөгөнгө көнгә тиклем нисә йылдар буйы бергә эшләп киләбеҙ. Инде хәҙер шулай уҡ бер туғандар булып бөткәнбеҙҙер тип уйлайым. Инде ул мине белә, мин уны беләм. Һәм инде бер нәмәһе ҡыҙғаныс түгел, шатлыҡлы. Ул инде күптән түгел генә өйләнде ул егетебеҙ. Наконец-то йөрөй торғас. Һәм үҙе талантлы шәп, менә Баймаҡ районының Буранбай тигән ауыл бар, беләгеҙ барығыҙ, шулай бит инде. Ул Буранбайҙан әйткәнем бар бит, йырсылар, ҡурайсылар, бейеүселәр, таланттар инде кәрәк әле, кәрәкмәгән әле, шунан сыға. Аллаға шөкөр, шуларҙың иң кәрәклеләренең береһе, иң талантлыларының береһе. Аның инде талантлы ла ярар, үҙе лә ярар һәм уның атаһы менән әсәһе шул хәтлем матур исем ҡушҡандар уға. Эй, мин һоҡланам аның исеменә. Эй, мин инде шул хәтлем ул исемдән просто балдю. Андай исемде мин ишеткәнем юк гомердә, инде ишетсәм ирем дә китәм. Эх, шатланам да куанам, шуңа күрә зур алкышлар менән миңа караганда ла ныграк кул сабып сакрайлы. Сәхнә түрендә Баймаҡ Буранбай, Идел Һағынбай. Идел Һағынбаев. Рәхмәт. Илгиз Гизма. Идел Нурғалин. Рәхмәт. Идел, беҙ һине ҡотлайбыҙ, өйләнеүең менән тағын берҙе. Был алҡыштар һиңә, Идел Һағынбаев. Яра, булды инде, булды. Рәхмәт, хөрмәт тамашасылар, рәхмәт алҡыштарығыҙға, йәш егеттәрҙе, ҡыҙҙарҙы дәртләндергеҙгә. Хәҙер инде, хөрмәт тамашасылар, былтыр беҙҙе ныҡ ҡына әрләгәнеләр, сәй эсмәнек, тамаҡ кипте тип шуға күрә бөгөнгө көндә беҙ инде һеҙгә был рәхәтлекте бирергә булдыҡ. Беҙ һеҙҙең менән 15 минутҡа тәнәфескә юлланабыҙ. Сәй эсеп, аш ашап, ботҡа ашап, рәхәтләнеп, 15 минуттан йәнә ошонда уҡ осрашабыҙ. Рәхмәт! Таһир Шаһивәлиев! Тормыш матур була, донъя алға бара, ауылда эшләргә эш булһа. Ғаиләләр ҡоролһа, яңы йорт һалынһа, шул йорттарҙа балалар тыуһа. Ауылда, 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 урамдарҙа, урманда ла, ағайҙар, атайҙар, бабайҙар, бар эште лә булдыралар. Ауылда, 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 балҡып тора гөл баҡсалар, апайҙар, әсәйҙәр, әбейҙәр, күтәргенә төймәһендәр. Рәхмәт! Еңел тормош эҙләп, оҙон аҡса күлләп, ауылдан китәләр шул күпләп. Тик ҡайтып төшәләр, бушағас кәртәләр, әлдә тыуған ауыл бар тиҙәр. Әйҙә! Ауылда, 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 урамдарҙа, урманда ла, ағайҙар, атайҙар, бабайҙар, бар эште лә булдыра булһалар. Ауылда, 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 балҡып тора гөл баҡсалар, апайҙар, рәхмәт. Тотолалар. Эй, рәхмәт, яуғырҙар. Ҡарашылар, ауылдаштар! Сит яҡта булһаҡ та, йыраҡта подожди. Бирәм, бирәм, йырлап бөтәйем әле. Йыралар, әйҙә! Ауылда, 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 урамдарҙа, урманда ла, апайҙар, атайҙар, ағайҙар, бар эште лә булдыралар. Әйҙә бергә! Ауылда, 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 балҡып тора гөл баҡсалар, апайҙар, әсәйҙәр, әбейҙәр, күтәргенә төймәһендәр. Ауылда, ауылда, Уфалар! Рәхмәт. Бер осаҡ, бер ҡосаҡ календарь бирегеҙ әле, пожалуйста, китмәй тороғоҙ әле. Менә кемдәр инде сығып, йырлаған ваҡытта сәскә биреүселәргә биреп өлгөрмәнем. Эй, эй, рәхмәт. Рәхмәт, ҙур итеп, рәхмәт, хөрмәтле ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ инде беҙ һеҙгә ысын мәғәнәһендә, ысын күңелдән тапшырабыҙ. Таһир, күберәк ал инде, күберәк, пожалуйста, күберәк. Ҡыҙҙар күп бында. Так, әйҙә. А это не мне, да? А, ну ладно. Рәхмәт. Не мне, так тебе. Рәхмәт. Если что, еще бар, яме. Рәхмәт. Бисмиллахиррахманиррахим. Той, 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 той. Рәхмәт. Миңә ҡул сабалар икән тиһәм. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Быйыргайлардан ялҡынлы ҡайнар сәләм ти. Рәхмәт. Мә, мә, мә. Бына хәҙер бейе давай. Идел, һинең дә исемең бик матур. Исемең исемеңә тура килеп тора. Алдағы тормошоңда ҙур уңыштар, яңы-яңы йырҙар, ижад ит, һиңә оҙон ғүмер, ғаилә бәхете теләп. Миәкә районы Бөрйән ауылы. Бөрйәндәр, миәкәләр! Бөрйәндәрҙә, миәкәләрҙә бөрйәндәр бар икән, бик ҙур рәхмәт. Инде Бөрйән Здравствуйте. Идел ҙур рәхмәт шундай шәп хәтәрский концертың өсөн. Бер туған ҡустым Абдуллин Рәсилдең тыуған көнө менән Сибай ҡалаһы. Рәхмәт. Ҡотлайбыҙ беҙ ҙә, ҡушылабыҙ тыуған көндәрегеҙ менән. Бәхет, шатлыҡ, оҙон ғүмер. Кемдәрҙең тыуған көндәре етеп килә, кемдәрҙең бөгөн, кемдәрҙең үтеп киткән, барығыҙға ла ялҡынлы ҡайнар сәләм. Рәхмәт, ҡотлайбыҙ, ҡотлайбыҙ. Әле яңыһы бар әле. Әле шатланып ҡыуанып торам, беҙҙең Бөрйән районы ғына бар икән, тием, әле Миәкәлә лә Бөрйән бар икән. Шулаймы ни? Сәтәй Бөрйән. Беләм. Аны бутарлыҡ түгел, айырылып ҡына тора ул, бит, шулай бит. Рәхмәт, халҡы ла айырылып тора. Беҙҙең Бөрйәндәр кеүек дәртле, моңло халыҡ, Аллаға шөкөр. Ну, буталып булмай инде теге. Не ошибешься. Шулай бит, рәхмәт. Ул теге бала саҡта хәтерләйем, урамда уйнап йөрөгәндә каникулға ҡала ҡыҙҙары, егеттәре килә инеләр. Ҡала егеттәре улар бер төрлө, бер, ҡала балалары бер төрлөрәк бит теге, бер төрлө тип инде, теге икенсе төрлөрәк. Ауыл балалары бер төрлөрәк, ҡала балалары икенсе төрлөрәк. Улар инде, ну, аҡ менән ҡараны айыралар, айғыр менән бейәне айыралар, һыйыр менән үгеҙҙе айыралар. Ҡаланан, ауылдан ҡалаға бер малай ҡайтҡанда, шунан өйрәндеңме? Һыйыр менән үгеҙ нимә менән айырыла тип әйтәләр, ти. Ну, знаешь, мам, тип әйтә, ти. Һауғанда ҡайныһы йылмая, шуныһы үгеҙ. Аллах, тәүбә, астағфир, тәүбә. Ауыл тигәс, хөрмәтле тамашасылар, 5 йыл элек бер йыр яҙған инем. 5 йыл ғүмер үтеп китте инде. 5 йыл буйы шул йырҙы йырлап йөрөй торғас, мин бөгөн генә аңланым, ул йырҙы мин ошо бөгөнгө матур залда ултырған һәр бер ир атҡа бағышлағанмындыр тип уйлайым, сөнки бына минең туғандарым, дуҫтарым да егеттәр, бергә ижад иткән егеттәр, иң дәртле, иң талантлы, иң моңло егеттәр, үҙ эштәренең оҫталары, профессионалдар. Улар менән бер улар менән барырға була. Раз, эй, бына уның яңы икәнен күрһәтеп тор. Разведкаға барырға була. Шуға күрә ошо залда ултырған барлыҡ инде ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙы ғөмүмән ир егеттәр исеменән етеп килгән ялҡынлы матур байрамдары менән ҡотлап үткә килә. Ҡыҙҙар, һеҙҙе етеп килгән байрамығыҙ 8 марттар менән бер ҡатын-ҡыҙҙарға ҡул сабып үтәйек әле. Һәр ваҡыт беҙҙе яратып, яраттырып, мөхәббәттәргә, һөйөүҙәргә төрөнөп йәшәргә насип итһен. Ну, үтеп киткән булһа ла, егеттәрҙе лә нәски байрам менән ҡотлап үтәм. Күпселек. О, Мифтахетдиновтар бандаһы. Рәхмәт. Алма миңә түгелдер инде уны. Миңәме ни? Молодец. Рәхмәт. Был минең инде бергә эшләгән шулай уҡ Баймаҡ егете, Мерәҫ ауылы егете Мифтахетдинов Шәһит Мидхәт улы минең бергә эшләгән директорҙың балалары Малик, Әмилә. Рәхмәт. Иҙел гел шундай ябай, шәп, егәрле егет булып ҡал. Мифтахетдиновтар. Рәхмәт, рәхмәт, Рүф. Һәм ҡатын-ҡыҙҙарҙы ҡотланыҡ, егеттәрҙе лә ҡотлап, хөрмәтле тамашасылар, үҙемдең шул бер бөртөк кенә инде кешегә, кеше таныған бер йыр бар. Әйтәләр бит, дурактың да бер йыры була тип. Ул шул минең тураһында әйткәндәрҙер инде, шуға күрә, хөрмәтле тамашасылар. Беҙ ауылдың шәп егеттәре! Тормыш матур була, дөнья алға бар. Ауыл, ну! Ҡулдар үҙәле. Йәшәйбеҙ әле, беҙ ауылдың шәп егеттәре, ипәк тимер һөҙөрлөктәре. Қара қашлы, қара көзлі, ярһып типкән ут йөрәкле, Беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Егеттәр, ярһып типкән йөрәкле, Ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Һабан туйҙарҙа арғымаҡта, Ал бирмәйсә ярһып киләбеҙ. Сәхнәләрҙә шашып бейеп, көрәш майҙанында зыҡһаҡ, сит яҡтарға бил дә бирмәйбеҙ. Бергә! Беҙ ауылдың шәп егеттәре, Типмәк тимер өҙөрлөктәре. Эх, ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, Беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, Беҙ ауылдың шәп егеттәре. Әйҙәгеҙ бергә! Рәхәт! Беҙҙең замана егеттәре, ауылымдың тау бөркөттәре. Үҙебеҙҙекен бирмәйбеҙ, ятығын ала теймәйбеҙ, Бына шулай гөрләп йәшәйбеҙ, егеттәр! Беҙ ауылдың шәп егеттәре, Типмәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, Беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, Беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, Типмәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, Беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, Беҙ ауылдың шәп егеттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, Беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ ауылдың ваҡ егеттәре. Рәхмәт! Молодец, красавчик! Рәхмәт. Бик рәхмәт. Башҡортостандың атҡаланған артисты Зайнетдин. Бик рәхмәт. Бик рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар. Инде төшмө был, өнмө был? Менә, хөрмәтле тамашасылар, ысынлап та бик ҙур рәхмәт. Ябай ауыл балаһын хөрмәт тип шулай ҡулдар сабып, сәскәләргә, бүләктәргә күмгәнгә рәхмәт. Күңелем тула ла китә. Тулҡынланам. Һәммәгеҙгә рәхмәт, сәскәләргә, бүләктәрегеҙгә. Заһир, һиңә рәхмәт, килгәнеңә хөрмәт тип күп артистлар әле концерттарҙа, гастролдәрҙә, но кемдәрҙер ошо залда барыбер минең ижадташ дуҫтарым килгән икән. Тимәк, ул оло мәртәбә. Ҙур рәхмәт һеҙгә, ижади уңыштар, бергә-бергә эшләргә, йәшәргә насип итһен. Рәхмәт, ҙур итеп, рәхмәт. Что-то я вспотел. Рәхмәт. Ысынлап та ауылдан сығып, әйтәләр бит, кешене ауылдан сығарып алып була. Менә булмай инде, булмай. Ауылда сығарып булмай инде, ауыллыҡ килә лә сыға, килә лә сыға. Шуға ҙур итеп рәхмәт, хөрмәтегеҙгә рәхмәт. Юҡ, килә лә сыға, килә лә сыға тип әйткән. Ну, ярар, ярар, ярар. Пускай будет по-твоему. Рәхмәт. Һәм инде юғалтыуҙар булмаһын тип әйткем килә, хөрмәтле тамашасылар. Ысынлап та һуңғы йылдарҙа бик актуаль ул һаулыҡ, сәләмәтлек. Һәр беребеҙҙең ауыҙыбыҙ тәм һиҙеп, танауыбыҙ еҫ һиҙеп йәшәһәк, яҡындарыбыҙ юғалтырға насип булмаһын. Һәм инде юғалтыуҙар былай ҙа бик күп булды инде. Урындар ожмахта булһын тип әйтәйек. Һәм инде ожмахҡа ла бит әле һәр кем дә эләгә алмай. Яҡшы кешеләр генә, иманлы кешеләр генә эләгә. Әле бына әйтәләр бит әле. Ожмахка сират тора, аҡсалар теҙелеп тора. 100 тәңкә без проблем кереп киткән. 500 тәңкә без проблем кереп киткән. 1000 тәңкәне кертеп бәргәндәр. 5000 килә авторитет кертмәгәндәр. Ни өсөн мине кертмәгеҙ? Мин бит иң ҙур аҡса 5000-лек мин. Бына мин 100 һумды ла, 500-ҙе лә, 1000 тәңкәне лә мәсеттә күргәнем бар. Һине бер тапҡыр ҙа мәсеттә күргәнем юҡ тип әйтә. Ҡалған туғандарыбыҙҙың ҡәҙерҙәрен беләйек. Булмағандары йәннәттә булһындар. Яҡындар китә, юғалтыуҙар күп булмаһын. Құдайдан язған һәр беребеҙгә күпме ғүмер юлын үтергә. Талдарҙан булмай, һөйләшеп булмай, барыбыҙҙың юлдар бер ергә. Яҡындар китә, беҙҙе ҡалдырып, яңғыҙлыҡҡа түгел мәңгегә. Байҙары булмай, бергә саҡтарҙы, эх, күрешеп бер һөйләшергә. Киткәндәр микән, белмәйҙәр микән, юғалтыуҙың әсе ғазабы. Ҡалғандар белә, ташлап киткәндәр, яндарына кире ҡайтмауы. Яҡындар китә, беҙҙе ҡалдырып, ваҡытлыса түгел мәңгегә. Ҡайтарып булмай, һөйләшеп булмай, эх, күрешеп бер һөйләшергә. Кемдер яҙмыштан, кемдер яңылыштан китеп бара ҡала донъяла. Күтәреп булмай, һөйләшеп булмай, ҡабул булһын ҡылған доғалар. Яҡындар китә, беҙҙе ҡалдырып, ваҡытлыса түгел мәңгегә. Ҡайтарып булмай, һөйләшеп булмай, эх, күрешеп бер һөйләшергә. Яҡындар китә, беҙҙе ҡалдырып, ваҡытлыса түгел мәңгегә. Ҡайтарып булмай, күрешеп булмай, эх, күрешеп бер һөйләшергә. Эх, күрешеп бер. Эх, китә шул яҡындар китә. Рәхмәт, Доротя, рәхмәт. Да, не уходи, календарь дает. Передай, ладно? Рәхмәт, рәхмәт, Доротя. Farmland.ru 2008. Зилә Лираны тыуған көнө менән. Ул бында ҡарап ултыра. Иҙел, рәхмәт концертың өсөн. Зилә апай бында. Ҡайҙа ул? Привет! Зилә Лира, яҡташтарыбыҙ, моңдаштарыбыҙ, һандуғастарыбыҙ. Тыуған көнөгөҙ бөгөнмө? Неужели? Тыуған көнөгөҙ. Ҡул сабайыҡ әле, йәмәғәт, ҡул сабайыҡ. Рәхмәт, рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле туғандар. Эй, Зилә апай, мин һинең тыуған көнөңә бағышлап йыр йырлап тормайым. Целый коллектив бейтәм. Давай, хөрмәтле тамашасылар, сәхнә түрҙәрендә Гүзәлдән ҡаршы алабыҙ. Башҡортостан дәүләт концерт залы коллективы Гүзәлдән. Рәхмәт. Одни звезды. Сәхнәләге йондоҙҙарға ҡарағанда залда ултырған йондоҙҙар нығыраҡ балҡып яна төҫлө кеүек тойола. Да, Әле был ҡәҙәрендә ҡул сабып, рәхәтләнеп, йырлашып, бейешеп ултырған халыҡты күргәнем юҡ. Әллә ысын күңелдән ҡул сабалар, әллә йәлләп сабалар. Ну, барыбер приятно. Һеҙгә ҡарап, йондоҙҙарға ҡарап торған күк күҙҙәр сағыла. Йырым һеҙгә бағышлана. Мин күккә ҡарайым, йондоҙҙар һанайым. Айҙа, айҙа. Бармы йондоҙҙар? Не слышу! Не слышу! Балкон! Төшөгөҙ нимә ҡарап ултырағыҙ? Йөҙөңә мин һоҡланам, йондоҙһоңмо, айһыңмы? Эҙләйем мин ай ҡыҙын, инде ҡасан табырмын? Тантаналы йыр менән арбайым күңелеңде, күрһә мине йәнем һинең, айлы матур йөҙөңдө. Эх, мин күккә ҡарайым, йондоҙҙар һанайым, шул йондоҙҙар араһында юҡ һинергә айым. Һин минең хыялым, хистәрем тоямын, мин һине яратам, мин һине тоямын. Мин күккә ҡарайым, йондоҙҙар һанайым, шул йондоҙҙар араһында юҡ һинергә айым. Һин минең хыялым, хистәрем тоямын, мин һине яратам, мин һине тоямын. Аҡышыма буйһынып, матур ҡара күҙҙәрең, мөхәббәттең диңгеҙен һинең менән гиҙермен. Тантаналы йыр менән арбайым күңелеңде, күрһә мине йәнем һинең, айлы матур йөҙөңдө. Мин күккә ҡарайым, йондоҙҙар һанайым, шул йондоҙҙар араһында юҡ һинергә айым. Һин минең хыялым, хистәрем тоямын, мин һине яратам, мин һине тоямын. Мин күккә ҡарайым, йондоҙҙар һанайым, шул йондоҙҙар араһында юҡ һинергә айым. Һин минең хыялым, хистәрем тоямын, мин һине яратам, мин һине тоямын. Рәхмәт! Ҡарайым, йондоҙҙар һанайым, шул йондоҙҙар араһында юҡ һинергә айым. Һин минең хыялым, хистәрем тоямын, мин һине яратам, мин һине тоямын. Мин күккә ҡарайым, йондоҙҙар һанайым, шул йондоҙҙар араһында юҡ һинергә айым. Һин минең хыялым, хистәрем тоямын, мин һине яратам, мин һине тоямын. Йондоҙҙар күк бал киләшергә насип итһен. Тағын берҙе. Әйҙәгеҙ әле! Точно, рәхмәт. Рәхмәт. И, сәскәләре, запискалары. Миңәме? Ни? Рәхмәт, рәхмәт. Ҡулығыҙ һыҙлауһыҙ булһын. Алла бирһә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Теләк бармы? Әйҙә. Хәйерле кис, хәйерле ҡунаҡтар. Бер минут ғына алам мин һеҙҙең. Это моя девушка, Карина ее зовут, и я хотела ей сказать, что я очень сильно люблю, хочу прожить с ней всю оставшуюся свою жизнь, и у меня для нее есть маленький подарочек. Да ладно! Предложений! О! Вот молодец. 700 кеше алдында шундай матур предложение эшләгәс, нимә дип әйтте һуң? Да, нет? Да? Браво, браво, рәхмәт. Бәхетле булыгыз. Бәхетегез гомерле, гомерегез бәхетле. Парлы булып яшәргә насип итсен, икәү булып ятыгыз, өсәү булып торыгыз. Шатланышып, катланышып, атланышып яшәгез. Рәхмәт. Муа! Мына бит хәҙерге заман егеттәре, ҡыйыу егеттәре име. Элекке беҙҙең йәш саҡта андай предложение эшләү юҡ ине. Хәҙер форсат ла күп, ә? Понял, да? Смотри. А? Ҡунаҡ булағыҙ. Һеҙгә рәхәт. Рәхмәт, рәхмәт. Ысын мәғәнәһендә тамада булып бараһың инде, ти ҡара. Саҡырһалар барам инде. Рәхмәт. Эй, хәҙерге ниҙәр замана шулайыраҡ, туйҙар ҙа бит хәҙер ысынлап та. Элек хәтерләгеҙ әле туйҙар. О, килен яғында бер аҙна, кейәү яғында бер аҙна, икешәр аҙна ул нимә эшләшеп ятҡандарҙыр, белмәйем, конечно, но йонсоп, арып, шешенеп, йөн баҫып, әйләнеп ҡайта инеләр туйҙарҙан. Ну, зато иҫтә ҡала ине, шулай бит. Хәҙер миңә бер 85 йәшлек бер ағай әйтә бит. Эй, элек бына шулай аҙналар буйы беҙ туй үткәрә торғайныҡ, улым, ти. Хәҙер һеҙ бит йәштәр современный, бер көн, ну, элек шулай булған, бер аҙна үткәрәһең дә, ишек киленде оҙатып, теге төшкән ереңдә таш булып бат тип оҙатҡандар. Теге кире ҡайтып йөрөмә, бергә йәшәгеҙ тип әйткәндәр бит инде. Хәҙер һеҙ йәштәр современный, ти, бер көн үткәрһәгеҙ, икенсе көнө оҙатырға сығағыҙ ҙа, иҫән-һау йөрөп ҡайт тип әйтәгеҙ, ти. Шуға күрә никахтар ныҡ булһын. Элек теге дөбөр шатыр үткәрмәгәндәр, элек инде гармундар, баян тартып, ҡурай тартып үткәргәндәр аҙналар буйы. Шуға күрә менә әле был егет менән ҡыҙҙы күргәс тә шул ваҡыттар иҫкә төштө. Таһир әллә берәй традициянан ситтә ҡалмай, баянға ғына бер йырлап килә. Йәш саҡтар иҫкә төштө, туйҙарҙа йөрөгән саҡтар. Шуға күрә рөхсәтме? Мөмкин булһа. Әйҙәгеҙ әле, беҙ инде программанан тыш йырлашайыҡ әле бер кис. Ayğarı, ayğa miner. Дип гомер уҙам, тик уҙғаным һиҙелмәй. Тауҙар менән үрҙәр төшәм, донъя ҡосар саҡтарым. Ҡайҙарға алып китә юлдарым, һуҡмаҡтарым. Юлдарҙам йырҙар һуҙам, юлда йырҙар өҙөлмәй. Юл уҙам тип ғүмер уҙам, тик уҙғаным һиҙелмәй. Юл уҙам тип ғүмер уҙам, тик уҙғаным һиҙелмәй. Рәхмәт! Юлдарығыҙ тигеҙ булһын. Барыр юлдарығыҙ, йөрөр юлдарығыҙ уң булһын. Барып етер юлдарығыҙ ат булһын. Рәхмәт! Артта юлдың еңеле, алда юлдың оҙоно. Ҡайтыр юлды күммәһен, уҙған йылдар туҙаны. Юлдар уҙам, йырҙар һуҙам, юлда йырҙар өҙөлмәй. Юл уҙам тип ғүмер уҙам, тик уҙғаным һиҙелмәй. Юл уҙам тип ғүмер уҙам, тик уҙғаным һиҙелмәй. Юл уҙам тип ғүмер уҙам, тик уҙғаным һиҙелмәй. Эй, рәхмәт. Рәхмәт, брат, рәхмәт. Китмә, китмәй тор. Был минең ижадташ дуҫтарҙың береһе, үҙе юрист, үҙе. Китмәй тор әле. Юрист, Юлдаш радиоһында, Юлдаш радиоһында юрист кәңәше тигән рубриканы алып бара ул. Үҙе юрист, үҙе приколист, үҙе каратист. Рәмил Урманшин, Малаяз егете. Рәхмәт. Я тоже. Рәхмәт. Бына төндә һөйләшә торған. Отдельно һөйләшә торған разговор. Хорошо. Рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар. Хәҙер инде байрамыбыҙ дауам итеп, вәғәҙә иткәнсә, ижадташ дуҫтарым да бик күп, Аллаға шөкөр, бергә аралашабыҙ, бергә эшләйбеҙ, бергә инде концерттар ойошторабыҙ. Шуларҙың береһе үҙе яртылаш Бөрйән һылыуы, яртылаш Мишкә ауылы һылыуы, уның атаһы Бөрйәндеке, әсәһе Мишкәнеке, үҙе шундай теге, ни инде? Атаһы башҡорт халҡынан, әсәһе татар халҡынан, үҙе үзбәк. Моңло һандуғасыбыҙ, һеҙ яратҡан, беҙ яратҡан сәхнә түрҙәрендә Айгөл Әминева, үҙе! Алҡышлап ҡаршы алайыҡ, хөрмәтле тамашасылар. Айгөл Әминева. Кемдәрҙең ошо көндәрҙә тыуған көндәре булған? Һеҙҙе ысын күңелдән ҡотлайым. Уфа, сәләм! Ҡараштарың серле һәм яғымлы, йылмайыуың айҙай һөйкөмлө. Һинән шундай яҡтылыҡ бөркөлә, ҡояш сәскә теләктәрҙең бәйләме. Юлдарыңа яҡты маяҡ булып, таң ҡояшы һипһен нурҙарын, шул нурҙарға бәйләп ғүмереңде, үтһен әйҙә тормош юлдарын. Бөгөн һинең тыуған көнөң, иркәм, иҫтәлекле ғүмер байрамың. Ал мине матур бүләк итеп, изге теләктәрҙең бәйләмен. Бөгөн һинең тыуған көнөң, иркәм, иҫтәлекле ғүмер байрамың. Ал мине матур бүләк итеп, изге теләктәрҙең бәйләмен. Һин булғанға ерҙә бәхетле мин, гөрләп үтә ғүмер юлдарым. Изге бүләк булып яңғыраһын һиңә атап яҙған йырҙарым. Бөгөн һинең тыуған көнөң, иркәм, иҫтәлекле ғүмер байрамың. Ал мине матур бүләк итеп, изге теләктәрҙең бәйләмен. Эх! Уфашына хәлдәр нисек? Арыманығыҙмы? Улай булғас, әйҙәгеҙ әле, үҙебеҙсә, башҡортса, рәхәтләнеп бейеп алайыҡ. Ана шулай. Бөгөн һинең тыуған көнөң, иркәм, иҫтәлекле ғүмер байрамың. Ал мине матур бүләк итеп, изге теләктәрҙең бәйләмен. Еще берҙе. Бөгөн һинең тыуған көнөң, иркәм, иҫтәлекле ғүмер байрамың. Ал мине матур бүләк итеп, изге теләктәрҙең бәйләмен. Ал мине матур бүләк итеп, изге теләктәрҙең бәйләмен. Изге теләктәрҙең бәйләмен. Уфа, һеҙгә ысын күңелдән иҫәнлек, һаулыҡ, таналыҡ, сабырлыҡ, оҙон ғүмер, бәхет, шатлыҡ теләйем. Матур йәшәйек, рәхәт йәшәйек, бәхетле йәшәйек, Уфа, рәхмәт! Әссәләмү ғәләйкүм, Уфа! Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торам ас-ас, бер ауыҙ һүҙ әйт әле, асыуыңды баҫ-баҫ. Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торам ас-ас, бер ауыҙ һүҙ әйт әле, асыуыңды баҫ-баҫ. Һағынып ҡалған тейһеңме, зарығып ҡалған тейһеңме, талсығып ҡалған тейһеңме, ябығып ҡалған тейһеңме, әллә минең йөрәгемде ауырып ҡалған тейһеңме? Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торам ас-ас, бер ауыҙ һүҙ әйт әле, асыуыңды баҫ-баҫ. Түгелмәһен мунсаҡ булып күҙҙәреңдән йәш-йәш, артыҡ күрәм мин һине гөлдәрҙән дә раҫ-раҫ. Күп көттөм, ай көттөм мин, мөхәббәтең көттөрҙө. Белмәйем ни көттөм, белмәйем ни оттом мин. Миндә ниндәй бар кенә, баһалай бер барһында, мин тағы ла килеп торҙом йөрәгемдең алдына. Йөрәгемдең ишеген қағып тұрам ас ас бір ауыз һүҙ әйт әле асыуыңды баҫ баҫ Йөрәгеңдең ишеген қағып торам ас ас бер ауыҙ һүҙ әйт әле асыуыңды баҫ баҫ Ишектәре юҡыдалар, күп һынауҙар үттем мин. Нисек кенә тырышһам да баһаларын бирмәнем. Миндә ниндәй бар кенә, баһалай бел барыһын да. Мин тағы ла килеп торҙом йөрәгеңдең алдына. Һағынып ҡалған тейһеңме, зарығып ҡалған тейһеңме, талсығып ҡалған тейһеңме, ябығып ҡалған тейһеңме? Әллә минең йөрәгемде ауырып ҡалһын тейһеңме? Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торам ас ас бер ауыҙ һүҙ әйт әле асыуыңды баҫ баҫ Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торам ас ас бер ауыҙ һүҙ әйт әле асыуыңды баҫ баҫ Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торам ас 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 Поляк бер егете Янлира! Рәхмәт, брат, рәхмәт. Булсалай ғана, Янлира үҙе. Мин хәҙер аңланым Зиля апай Лира концертҡа нимәгә килгәнен. Рәхмәт. Ҡысҡырып әйт. Спасибо. Рәхмәт, рәхмәт. Бына унда бер хат ҡалды тип әйткәнделәр. Акназарова Вазифа Ураловна үтеп киткән тыуған көнөгөҙ менән тигәндәр. Вазифа бындамы ул? Ҡайҙа ул? Тыуған көнөгөҙ мөбәрәк булһын. Шатланып, ҡыуанып, балаларығыҙға ҡыуанып йәшәргә насип итһен. Был беҙҙең инде дуҫыбыҙ Тимур Акназаровтың әсәһе. Рәхмәт ҙур тип. Эй, тыуған көнөгөҙ мөбәрәк булһын. Беҙҙе ҡотлайбыҙ. Оноталмаҫлыҡ минуттар, ғүмер, оҙон ғүмер, шатлыҡ, именлек, һаулыҡ, таҙалыҡ, байлыҡ, балаларға шатланып, ҡыуанып, балаларҙың балаларына шатланып, оҙон оҙаҡ йәшәргә Хоҙай насип итһен. Һәм инде киләһе йырыбыҙ, хөрмәтле тамашасылар, минең бер сәхнәләш дуҫым әйтмешләй, оноталмам буғай шикелле, пожалуй, төҫлө кеүек тойола тип атала ул, хөрмәтле тамашасылар. Бергәләшеп йырлайыҡ әле, рәхәтләнеп йырлайыҡ әле. Күңелле булһын әле. Рәхмәт! Оноталмам һине, бәғрем бер ҡасан да, күҙҙәреңдән ҡарап тоя алмам. Күптәр төҫөн алған һинең мөлдөрәмәм, күҙҙәреңә ҡарап тоя алмам. Оноталмам һине, бәғрем оноталмам, бер ҡасан да һине онотмам. Йәшлек яҙымында шаулап сәскә атҡан һөйөү гөлөбөҙҙө онотмам. Рәхмәт! Оноталмам һине, бәғрем бер ҡасан да, йөрәгемдән бер ҙә оялмам. Күктәр төҫөн алған күңел донъяһына бер миҙгелгә генә керә алһам. Оноталмам һине, бәғрем оноталмам, бер ҡасан да һине онотмам. Йәшлек яҙымында шаулап сәскә бирмәҫ. Йылғалар бер ҙә үрләмәҫ. Күңел бөтөн алға, һинең мөлдөрәмә. Күҙҙәреңә ҡарап туя алмам. Оноталмам һине, бәғрем, оноталмам. Бер ҡасан да һине онотмам. Йәшлек яҙыбыҙҙы шаулап сәскә атҡан, һөйөү гөлөбөҙҙө онотмам. Оноталмам һеҙҙе, онотмам. Онотмам. Китмә, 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 китмә. Инна-рина-рина-рина. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ла илаһа иллаллах, Мухаммад Расулуллах. Әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Аллаһу акбар, амин. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Оноталмам, оноталмам. Йәш бара торғас онотола башлай шул. Хәтерҙә ҡыҫҡара. Былай ҙа юҡ хәтер. Теге хәтер тигәндәй. Ну, бигерәк тә оло кешеләрҙең хәтерҙәре ҡыҫҡара бит, улайымы? Олоға килә хәтер ҡыҫҡара башлай. Бына үҙемдән һиҙеп торам инде мин аны уже. Все-таки 28 йәш. Ине 5 йыл элек. 30 үткәс хәтер бигерәк тә икеләтә ҡыҫҡара башлай икән ул. Может, 40-ҡа етә баш, кире ҡайта башлар, кем белә инде. Бына хәтер ҡыҫҡара тигәндән бер иҫкә төшә, әйтеп үткем килә, хөрмәтле тамашачылар, бер оло ғына 85 йәшлек инәй инде ул. Инәйҙәр оло кешеләр бит инде сәйгә саҡырышалар, бер-береһенә ҡунаҡҡа йөрөшәләр. Сәхип Ямал исемле бер инәй саҡырған үҙенең өс әхирәтен сәйгә. Хәҙер бит оло кеше онотола ҡуя, онотоп ҡуймаҫҡа тип холодильникка яҙып ҡуйған. Тәк, сәй эсерергә, унан аш ашатырға. Хәҙер әхирәттәре килгән, өҫтәл тултырып ултыралар. Тәк, барып ҡарағанда, әһә, сәй эсерергә быларға. Эй, рәхәтләнеп сәй эсергән, онотҡан тағын сәй эсергәнен, тағын барып ҡараған. Беренсе сәй тора бит, быларға сәй эсергә кәрәк икән, тағын барып сәй эсергән. Сәй эскәндә, эскәндәр, эскәндә, эскәндәр былар. Сәй эсеп туйып ҡайтып киткәндәр, урам буйлап өс әбекәй ҡайтып бара. Бер әйтә ди, эй, мынау Сәхип Ямал бигерәк ҡартайып киткән икән. Тегене әйтә, нишләп улай тип әйтәһең? Һуң исмаһам берсенә сәй ҙә эсермәне бит, тип әйтә ди. Анан бара-бара икенсе әйтә ди, аһ, аһ, беҙҙе Сәхип Ямал сәйгә саҡырҙы мине ул, тип әйтә ди. Өсөнсө ишетеп ҡалғанда, атаҡ, атаҡ, ул Сәхип Ямал тигәне кем була һуң ул, тип әйтә ди. Ә был Сәхип Ямал әбей бит өйҙә һаман көтөп йөрөй. Был әбейҙәр минең сәйгә килә микән, юҡ микән, сәйгә килә микән, юҡ микән? Шуға хөрмәт тамашасылар, хәтер ҡыҫҡара инде ул, ни хәл итәң. Һәм инде хәтер ҡыҫҡара ғүмер трамвайҙарыбыҙ беҙҙең бер ваҡытта туҡтап ҡалмаһын. Шуға күрә өр яңы йырҙарҙың тағы береһе һуңғы трамвай. Һуңғы трамвайҙарға һуңламай. Тышта томан, һалҡын ямғыр, барам урам буйлап яңғыҙ. Һиндә моңһоу, миндә бойоҡ, беҙҙең һөйөү тоташ яңылыш. Үргә менәм көс хәле менән, күгем никтер аяҙы һымаҡ. Әллә үткән артҡа тарта, әллә йөрәк таштай ҡатҡан. Йырлар инем тауышым өйөп, илар инем йәштәр кипкән. Өлгөрмәнем туҡталышҡа, инде һуңғы трамвай киткән. Йырлар инем тауышым өйөп, илар инем йәштәр кипкән. Өлгөрмәнем туҡталышҡа, инде һуңғы трамвай киткән. Ямғыр ҡуйы томан, инде тоташ томалаған. Һау бул тиеп һөйөүе китте, килгәндә ник һорамаған. Уйлар инем тауышы бөткән, әйтер инем һүҙеме бөткән. Өлгөрмәнем туҡталышҡа, инде һуңғы трамвай үткән. Йырлар инем тауышым өйөп, илар инем йәштәр кипкән. Өлгөрмәнем туҡталышҡа, инде һуңғы трамвай килгән. Йырлар инем тауышым өйөп, илар инем йәштәр кипкән. Өлгөрмәнем туҡталышҡа, инде һуңғы трамвай киткән. Һуңғы трамвай сапма туҡта, йөрәк яна ҡайнар утта. Өлгөрөргә теләйәнем, зинһар өсөн артыҡ ҡылма. Туҡтап томан юҡҡа сыҡты, ямғыр кинәт туҡтап ҡалды. Төҫлө йәндәр араһынан йөрәк һине эҙләп тапты. Йырлар инем тауышым өйөп, илар инем йәштәр кипкән. Өлгөрмәнем туҡталышҡа, инде һуңғы трамвай килгән. Йырлар инем тауышым өйөп, илар инем йәштәр кипкән. Өлгөрмәнем туҡталышҡа, инде һуңғы трамвай киткән. Рәхмәт, бигерәк рәхмәт. Нимәгә икәнен әйтмәйем. А? Так можно, что ли? Платочек өсөн ике календарь бирегеҙ әле, ти. Платочек өсөн вообще не жалко. Рәхмәт, рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле туғандар, яҡындар. Мына ошо матур миҙгелдәрҙә, ошо матур минуттарҙа мин инде ысын мәғәнәһендә бик шатланып, ҡыуанып, рәхәтләнеп, рәхмәттәремде әйтеп үткем килә. Ошо иң беренсе рәттән ошо күркәм матур бинабыҙ Башҡортостандың төп сәхнәһе, Башҡортостан дәүләт концерт залы директоры, беҙҙең инде оло ағайыбыҙ, хөрмәт иткән, яратҡан кешебеҙ, Башҡортостандың халыҡ артисы, Башҡортостан дәүләт концерт залының директоры Вилдан Хәлиҙәр улы Эйәруллинға беренсенән уға рәхмәт. Ошо матур залдарҙы беҙгә сәхнәләр тултырып йырланға рөхсәт иткәнгә, уның инде хеҙмәткәрҙәре, уның инде ярҙамсылары, беҙҙең ярҙамсылар ошо концертты ысынлап та арттырып салыуға күп көс һалған, отделдар бик күп эшләп киләләр, күп артисттар менән эшләйҙәр. Рита Солтановна һеҙгә ҙур итеп рәхмәт, уның ярҙамсыларына Ләйсән дә рәхмәт, инде ҡыҙҙарға рәхмәт, Рафаэль Сагитовҡа инде отдельно рәхмәт әйткем килә. Инде беҙҙең режиссерыбыҙ Анжеликаға ҙур рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар, сценаристарыбыҙ Айбулат Сәрсәнбаев, уларҙың ярҙамсылары, беҙҙең инде сәхнә техниктары, звукооператор егеттәребеҙгә, светооператорҙарға, видеооператорҙарға, һәммәһенә, һәммәһенә ошо матур бинала кемдәр бөгөн беҙҙең менән эшләгән, ҙур рәхмәттәр әйтеп бер ҡул сабып рәхәтләнеп үтәйек әле, хөрмәтле тамашасылар. Cuba, Puerto Rico, Cuba, Puerto Rico, Cuba, Puerto Rico, Cuba. Арынығыҙмы? И, арымайға инде аҡса төләп килгәс кеше араймы инде. Мин дә һорап куйдым. Шуңа күрә иң олы рәхмәтләрем, бернинди дә рәхмәтләр белән тиң булырлай түгелдер, хөрмәтле тамашачылар. Ошо залда утырган һәрберегезнең, һәрберегезнең үзенә әйткем килә рәхмәтләремне, һәрберегезне кочаклап, яратып, үбеп, рәхмәтләремне иткерәм. Озын гомерләр, бәхетле, матур тормышлар, гаилә иминлеге, аяз күк йөзләре, балаларыгызга шатланып, куанып, бергә-бергә яшәргә лә яшәргә Ходай насыйп итсен. Менә шунда гына бары, бары яхшы буласак. Рәхмәт! Ә бары, бары, бары яхшы буласак. Ә тагын, тагын йөрәк һеп дип һугасак. Күңелем йырга, йырга, йырга туласак. Ә бары, бары, бары яхшы буласак. Була рәхмәт! Миндәй теләгем бар, миндәй терәгем бар, юкка борсылаһың Һине һайлавымды, ғашиҡ булғанымды күреп шатланаһың Һине уйлауымды, һөйөп ҡарауымды күреп ҡыуанаһың Дари дай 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 дари дай Ғашиҡ йөрәгем бер нигә лә буйһынмай. Ой дари дай, ой дари дай Сәскә атсы иркәм һин гәүһәр ташылай. Дари дай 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 дари дай Ғашиҡ йөрәгем бер нигә лә буйһынмай. Ой дари дай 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 дари дай Һин генә булсы һәр саҡ минең янымда. Рәхмәт! Ялҡынды тойһаң күңелдә, яҡын кил, ҡул салайыҡ әле. Опа-па-па-па! Һәр булһаң янында, һәр саҡ бул һинең янында, ғашиҡтар булып йәшәргә. Дари дай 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 дари дай Матурһың йәнем янды атҡан таңылай. Ой дай дай, ой дари дай Сәскә атсы иркәм һин гәүһәр ташылай. Дари дай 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 дари дай Ғашиҡ йөрәгем бер нигә лә буйһынмай. Дари дай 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 дари дай Һин генә булсы һәр саҡ минең янымда. Иҫәнлектәрҙә, һаулыҡтарҙа, бәхеттәрҙә, шатлыҡтарҙа, рәхәт тормоштарҙа йәшәргә лә, йәшәргә насип итһен. Рәхмәт! Ә бары, бары, бары яҡшы буласаҡ. Ә тағын, тағын йөрәк һин тип һуғасаҡ. Күңелем йырға, йырға, йырға туласаҡ. Ә бары, бары, бары яҡшы буласаҡ. Дари дай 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 дари дай Матурһың йәнем янды атҡан таңылай. Ой дари дай, ой дари дай Сәскә атсы иркәм һин гәүһәр ташылай. Дари дай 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 дари дай Ғашиҡ йөрәгем бер нигә лә буйһынмай. Дари дай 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 дари дай Һин генә булсы һәр саҡ минең янымда. Рәхмәт! Илгиз Гизман, Таһир Шаевали, Идел Һағынбаев, Айгөл Әминева, Ян Лира, Башҡортостан Канзалы хеҙмәткәрҙәре. Рәхмәт! Иҫәнлектә, һаулыҡта, бәхеттә, шатлыҡта күрешергә насип итһен. Hey! Һәр берегеҙгә оло мең рәхмәттәрҙе еткерәбеҙ. Бәхетле матур осрашыуҙар насип итһен. Киләһе осрашыуҙар насип итһен. Һау сәләмәт булығыҙ. Бөгөнгө матур байрам шуның менән тамам. Рәхмәт, дуҫтар!